masikini yahatru Komoro. Oilo pvanu ndapvo rarudia, ye madhwalimu wanu waribaya pia. Karitsina pvanu pvo kulia. Ngome watia ritsike na pvo talia. Noritsoka watwana hao hena halia. Inu ni na ndziro ndo rirumiliwao. Wana imani kwao ndo zirisao. Mungu ripve udjo risikilia, ili waze iza ripvilia. Mungu ripve udjo risikilia, ili waze iza ripvilia. Mungu riuziwe, djuwa ubasa uwe, ripve walezi wema, worilela uwe. Mungu riuziwe, djuwa ubasa uwe, ripve walezi wema, worilela uwe. Zo usikizisha weka hwangalia, ye namna yentsi yasidjiniha, mavutwa maya uliba ya mfia, mishahara mifu na bei zeya. Tsakuwo wanantsi wo wangamia pia, walwa nyibani utsodjitabilia. Owendji wahao wakana maarifa ya uheza yentsi ngamani yasisiwa. Mungu ripve udjo risikilia, ili waze iza ripvilia. Mungu ripve udjo risikilia, ili waze iza ripvilia. Mungu riuziwe, djuwa ubasa uwe, ripve walezi wema, worilela uwe. Waangalizi watukufu wahe Comores Actualité, mridungao harumwa ze ntsanantsa zahe dunia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ngaridjuwao uka ngasi tasi hakuu hunu ikao ngaridjihundrao Ulaya Farantsani. Sha karitsi tasi oliho nde zazuha ho masiwani, oliho nde shitrendwa sha kifujari, sha wonesa haya djumwa ze aibu ikao ziele masiwa hatru, sha usiku wa leo zizidi ganta. Usiku wa leo, usiku wa mfumtsanu, tarehi 24 yaho mwezi wa janvier, usiku ikao ngoulindwao mkinishiha, raha katsi officialisé, ezi natija zidje zitolwa za uhakikisha, hau katsi za uharaza, ila sirikali, hau la uraisi wa Azali Assoumani Bwana Heri, ikao e Komori wakubali ukaya hairenge ho taji, ngutsaho yaitimizi, yaipvehe ho mahalani ikao nde ya nunia nde inu wandru wahe. Usiku wa leo, zo udendza, zo usikitisha, ukaya wala djana wamba wala watoto, wabala arme à feu, wabalia gachette, wabala tsikindini, wakandza wandjie harumwa daho la waziri, miongoni mwa waziri wahe daula. Usiku wa leo, wazee wahe ntsi yahatru, hauka ngaridjo amba wazee wafikirio amani yahe ntsi yahatru, oliho nde fwaliki yahe ntsi, pvala ralani ho hudja, no uwezo wa pvo rendao, wahabili monano usiku wa leo, wa kinotable, na wandru masages walo na irumbi ne ntsi, wende waonane, ufwaiya Auladil Komori, ili wapvehe message yahusu ye amani yahe ntsi. E message inu wakandza ipveshe ndo? E wakandza ipveshe opposition? E wakandza ipveshe mhuu wahe daula? E wakandza ipveshe wakazi? Almuradi, inu message yakautsaha ifaliki ye amani no usalama wahe ntsi, oliho nde ntsi pvahanu ikao nde yahondra. Sha oliho, ila janibu walonezi, warenge otage, Wadjuwa ka wanu tsi wandru wahao wawapanga. Haukaya lama enge wanu wandru wahao wawapanga, wadjoka waka harumwa e foyer de femmes. Hauka wao ndo walona mali, wao ndo walona mapesa, wao ndo walona wandru ikao ngwawalipvao, no wadje waonese mapicha uka ngasi pvanu. Wao ndo walona mashababi, wawafourniseo, wawanikao mapesa, no ili washangaze, waintimide o wananyao ikao walemewa, wambao katsi djao. Sha mwono mahala nikao nde yakaya, nde harumwa e foyer ya Aulad el Komori. Wazee wahondrana yapvo, kabla ya rahao mwando we djadja, majournaliste, wangwadjo watukuza, wapatsa ze kamera, wanashirishao e namna yaho ujumbe udjao. Sho wakati nda wo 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 wo, ye hifadhwi ila idjiti. Ye hifadhwi ila idjiti. Mziono, sha lazima ridje rizambe. Ye hifadhwi ila idjiti, wandjia yapvo, hauziya ula mwonano wa amani. Tsi maandamano, mwonano, wandru waka ndani, wandru waka bangweni, he kimila, he kistaarabu ya kihatru, wa uyo mikontsi ya ki manotable waka wahabili ndro, wao tsi wandru wa siasa, sha wahabili kinotable. Yapvo eka waundriha mndru wa siasa yapvo, sha hapvaya étiquette yahe amani yaho ntsi, mana hapvaya edjoho yahe, hakaza hawe djuba yahe, hakaza omharuma. Yapvo handza usa na ila politique. Sha hene mndru yapvukapvo ngamdjuwao kaya izo kweli relewe fasiri. Relewe fasiri yahe mwahe daula, omharuma yadungo hutiya, uka ula tsi mharuma wa amani. Hauka ika ngwelewe fasiri ya omharuma kautiya ula, kadjadjo pvuwa watoto wala, wadje wende wafanye utsovu adabu ula, hauka pvala ula utsovu adabu. Ila nde ntsi kamili nde yakausiswa pvontsi, raha neli yasisiwa, harumwa ouso wahe dunia. Si ngarambao tsi djao ala kulli hali. Ala kulli hali, unu wanu tsi mashababi. Mdjoka udja mwatuhumu, ka wala walipvwa mapesa, sha wanu ndo wazee wahanyu. Wanu ndo wandru ikao ngwaone amani yahe ntsi, hauka ridjweya, ukao wazee wahatru, wo udjuwa urongolea midji, wo udjuwa urongolea mabavu, wo udjuwa urongolea ntsi. Eka wahondrana mbaba hanu Hamada pvala, oliho nde fwaliki yahe ntsi, wo udjuwa upveha message fort ya upara ye amani, oliho nde ila fwaliki yahe ntsi. Sha rione zadjiri. Ezadjiri bo Komori, ngazi aidiyo pvahanu ritsaho rende. Ezadjiri bo Komori, ngazi aidiyo ka Azali Assoumani no wandru wahe, ngwa insiste, wa persiste, ula ukaya eze voti zafanyiwa isakajila, owidzi watsupangwa ha undro, owidzi wa ndrabo, ze natija za ndrabo, ritsodjuwa zila ndahu, mana karitsudjuwa zitolwa harumwa isiwa ndahu, sha zila natija re insiste, rilo madhwamana, ya uka zila natija za préfabriqué. Hauka katsu aidi isiwa, ni nde she isiwa sha Ndzuwani ikao ngwakurubiao wandru wakauvoti pvala, ni nde she isiwa sha Ngazidja ikao nde double yaho wandru ambao wavoti raisi yahe daula, harumwa voti ridjuwa uka zika harumwa emasiwa yo mararu. Yapvo utrangani ufu mndru bo Komori. Utrangani uredjei ufu mndru, nasi ngasina tanga la maha mitsanu bo Komori. Ngasina tanga la maha mitsanu, hauka inu nde swarafa, no uwezo wahe mhuu wahe daula, ombaba hanu yatsaho yafwaliki, ukaya harumwa emaha mitsanu yedjao, katsina mndru yadjo humstehi, katsina mndru yadjo humpvenya, sha ya Rabbi nafusi, hauka ngurambwe ke maha mitsanu iyo, nge aidiyo harumwa mwiso waho maesha, hau ila carrière yahahe au sein international. Hapvo ritsodjo djuwa ramba kana uhayati wa Mnyezi Mungu, ukawo kapvatsi udjo kaufisha mndru, kapvatsi udjo kauhisha mndru, eka tsi Mnyezi Mungu. Opvo nge lazima ridje rilaani ndrongoo hama nda izo, zadjirisiwa ni wana ikao ngari aminio ko wana wao. Baike ngapvo baadhwi emizinga iko garini, ngapvo baadhwi wabala mzinga, sha ngarambao ka warumie adabu, harumwa zila ordre zahao, warumie adabu ya kimndru hazi, yatsahao yende yafanye ndrongoo ikao mbese mkini sha kwatsudjibiwa. Sha redjei tsena, rambe wazee wahatru waka pvala, ukaya bese ikaubidi ke, eni zakaudjiri, zidjiri pvala, wandru wahandise urambuwa ukana no, Pvanu kweli Azali haisa hafaliki namna ya utore entsi kamili. Hauka wala wakaudjuwa amba wanu watoto wabala magaya, wakahandza wandjiye malahoni mwa wandru riwafumu. E wandru wende wandjiya ndani, watsutsatsaya, sha wahabili mkontsi. Bese nge wakabaki wa persiste pvala, warenge ze micro, e makameramani wa filme, ridjo one majeshi warubwa ze fili. Bahi wo wandru wadjo rambuwa. E pvanu zafanyishiha zo tsi ntsashi, ngari saluer yo courage ya wazee wahatru, ngari saluer yo e jitihadi waka, wazee wahatru wakaufanya, baike. Ngapvo wandru wendji wakautuhumu, sha ngarambao ukana pvanu ze tuhuma, na zidokana mwiso, zidokana muyano, haukaya kapvatsi udjona zila leo, mndru yambe kana ngutuhumu mndru. Kapvatsi udjona mndru mze wahahe ende hemi pvala. Mndru mwana mndru mndru adjo shinda ya mzaye. Hau mndru bana mndru kwa kapvatsi kata mashababi ka tsi nde ma journaliste. Sha wala ndo wazee wa mila na ntsi ndo waka pvala. Wende wafanyiwa oteze fishero. Si ngaridjo hamba uliho kasi ndo wandru wa mila na ntsi, eshe isiwa sha Ngazidja, shisisiwa pvontsi, ne mhuu wahe daula. Yapvo, djumwa ze amri ikao, harimwa information, zizunguliyao, ya ukaya mhuu wahe daula, ha insiste, uka izo yahamba ika nde ngwandzima, nde ngwandzima, yapvo kapvatsi ndrongoo ikatsi ndo tsoka wa exécuter e mission yahahe, ya uka nge bidi ye maha mitsanu inu warume. Isho nde shatsonga, mwishe madhwamana siasa, hau madhwamana wahe gouvernement, haina wakati warongowao, ngwahakikisha uka hama pvala pvala. Hata djana mzishiye mwanama Alpha Mze Mbaba, wakati wakauhodji ye ministre wahe mahakama djaye, ishi hatsoka hama pvala isa wo wafanye ze passation, pvala nge e nouveau ministre de la justice. Sha Alpha Mze Mbaba nde akahumpuwa yamwambiye kana, eka, ye kura Mngu na hubariki. Yapvo fasira yapvo, wala ndo walo mashishiyoni, wala ndo wazipangao, yapvo isa wadjuwa ka ikuru, waisa wa valide zila masakradi yahe Komori, yapvo si wana hanyu, isa ngaridjuso mhono rilahe Komori, uka ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hauka hufa sa uhimi, na ndo ukaye hufa yahe zisiwa, isa zihabili utsimbwa nayi, hauka yarandze mila na ntsi, yavuriziwa hamba ndje wo usiku wa leo, yapvo risa rambuwa mbapvi hanu Azali Assoumani, yatsahe ya ube. Opvo nge za usikitisha, za udendza, hata mndru katsudjuwa mndru andise ndahu, yarudi ndahu. Sha lazima usiku wa mande izo, ridje rilaani, ridjuzo wa Komori, wafunyawe matso, ridjuzo wa Komori, walo pvanu, watsungo honesa bila, watsungo honesa amani, sha ngarambiwa uka ila amani ya ndrabo. Mana nge ila amani ya kweli, e wandru wamba ngwaona nao, waka ndani, o wandru wao, watabishwa uzabari. Samahani. Samahani, ba ngapvo faute technique pvanu. Amsamahani ba wadjeri hitilafu za technique. Hauka pvanu rumwambiyani ukaya, karitso makazini hatru. Sha inge riko makazini hatru mbese, ridjoka rivae zila za Shingazidja. Ronesa ka ngaridjilindzanyisao ndasi no wandru ikao wakausiswa pvontsi usiku wa leo. No wandru ikao kwatsu wembeya iho watsaho wende. Haukaya Mngazidja kaurongowa, hari mndru kadomenya iho mndru andzo yende. Pvala hata wana warumwa pvala, wala wakaumenya iho wandzo wende. Wakaumenya iho wandzo wende. Hauka iho wandzo wende nda pvala. Opvo nge ngarilaaniyo shitrendwa ikao nde shadjiri, rambuwa Komori, uka zila alama, mengoni mwa ze alama, zahe mhuu wahe daula, uka isa ha persiste, ngwendeleyo, kapvatsi shawiri, yapvo eza baki ndo ukaya, wadje wa proclame, uka ye mhuu wahe daula, isa nge raisi, hauka ngwaelewao ukaya, enge wandru wandza wende deuxième tour, ndawe na mndru, ngwarambuwao ukaya kapvwana uka shawiri shopvira, yapvo ngwaelewao ukaya shawiri shahe, udjo ende angariye ila place ya Sambi, Sambi yarohe, yapvahe yake pvala, yadonyenya, ngari amini uka kadjadjo wahi yarohe harumwa entsi yatrawe. Ngari amini uka kadjadjo wahi yarohe harumwa entsi yatrawe, sha pvo ngwelewa ukaya, eka hendo eseye, yafanye fenti pvanu, kudjo henda yarenge place ya Azali, ayi ya Sambi, pvahe, Sambi yarohe. Izo ndizo bo wa Komori, yadjotsaha yafe pvala. Ngudjo tsaha yafe, ngudjo tsaha yafe. Sha, eba, badi maha mitsanu tsena, iyo nge tsungwenda dja upvenye. Eka ngasina mwata iho, e ngudjo ka udja rifanye namnadje. Yapvo izo ndizo Wakomoro wabidi wa projeter. Waelewe ukana eka ifotso ha isafara leo inu, yapvo Azali ngurenye hata ntsu yadjo ufa. Hauka kana utsaha yende yarenge place ya Sambi, mbapvi yo ngari aminiyo. Uka kana ukana ufaume wahahe. Yatsahe, yarentse Komori harimwa amani, na isa hatre shingo, hatre le putu, haono Wakomori biswara yahao, uka Wakomori mndru djuwa uwasindiha, dakika ndzima, hutowa roho ntsanu, yapvo hamna wakafa. Si izo ndizo raminiyo leo, uka Azali, waisa warambuwa, ukana ye roho ndzima yatolwa. Yahe mrehemlwa, mwananyasi, pvo Mngu ngudjo mrehemu Muslimu, yatolwa, sha itsongese Wakomori, waredjei dingoni djumwa, ila harara wawahi watia, e scène internationale, warambuwa uka Komori, ezi antenne zifwaliki. Yapvo safara leo, ngurambuwo ukaya, apvasa, haina wadjoso pareni, ngudjo towa beke roho ntsanu. Katsina haja neze roho ntsanu zahanyu bo Wakomori. Ehe. Yapvo Wakomori pvangu wafikiri dje, djumwa ezidjao, eka hende eze ndrongoo izo wazifanya. Kwadjoka udjwamba inna lillahi ndizo rapvira. Yapvo eka zidja za yapvo, kairi mlale mtsende. Kairi wandru walale, watsende watowa roho ntsanu fidia, eka wandru kwana kushinda, wabaki wakingiye, waonese we mécontentement, ya eze ndrongoo wazifanyao, kazintsi haki. Leo wadja wahimiliye, warihitswa, warihitswa, leo wadja wahimiliye wazee wahatru. Maudu hau leo, wadjo uvalide. Ehe, e Wakomori ngamfikiriyo hindri, djumwa e initiative yahe kuru ilindwao wavalide Azali Assoumani bwana heri, yabaki harumwa e maha yahe, yaendese maha mitsanu, ye maha mitsanu iyo kena wahi yatimu, yadja badili namna ya ubaki yake mfaume, raero wandru huze, hauka katsi tayari, yadjende yabaki harumwa e place ya Sambi, sha lazima ngudjo tsaha yafe, ngudjo tsaha yafe, yadungwa ni wandru wafe, sha hari shitso uluwa ni mlemengu, sera nali ya kinaye. Opvo ngena mdjuwe kana e masera isa yaduhwa, e masera yaroha. Wadjo hula wakinaye, hapvo shitso uluwa ni mlemengu. She safara leo, ngarimwambiyaoni, Azali ngudjo ra Wakomori hitswa. Yapvo eni utsotsaha yafe, na elewe ka ngudjo ralwa hitswa. Haina utsotsaha yafe yatawe. Haina uka ngwambo ukana pvanu yenge tayari yafe entsi yahe. Wandru watsione namna ya wenshe namna inu, na waelewe ka pvwefa wandru, sha pvo udjo baki wandru. Opvo nge ritso kandza richeresheleze ze mbapvi. Karitsupara wandru wenda harumwa violence. Sha si ngarambao ukana e violence, isa yandisiwa ni wandru wanu. Haka yandisiwa randzi djana, wauwe mwana hatru, sha wadja pvala ngwaonesao ukaya, ola mndru yakandza enda arehitswa pvatsu rimuwa. Sha wadiwaza ukana idaula hatru iyo, wairihitswa randzi hale, ngwauyapvo ngwaisankadao, ngwauyapvo, na pvo wandru wao, ngwalao he daula, wapvae he daula, watembee he daula, hata bali e magari yahao, wayarantsi, wasa wayahuzu, warumia e mali yahe daula. Halafu wandru wamanda wao kwadjafanya violation de domicile. Wao wa dépasser domicile, parce que wao wafanya violation ya pays ya kamili. Wa violer ze loi zahe ntsi yahatru. Watakabari hasibabu nde ntsi yahatru. O wandru wao ngwao dje. E wandru wao sisi pvatsu sisi wandru wa uka ridji protéger. Harumwa ze violence, ze violence zahao. Ngapvo ndrongoo ndziro hama ndo uka wandru wende harumwa ntsi ya kamili, wandru waikadamize, wakadamize, wasise wandru ziduku hata ila mba liberté d'expression. Waisankade. Donc, e liberté d'expression ika udzihwa. Ula unotabilité udzihwa. O ungazidja wahatru udzihwa. O ukomori wahatru udzihwa. Hauka e masiwa yontsi pia yaka pvala. Opvo nge, ngaramba uka wandru wanu, wanu wa violer. Wanu wa violer. Wanu wandjia harumwa ze domicile zahatru zontsi pia. Wazisakaje. Erifanye. Ritsidji protéger pvatsu. Lazima ridji protéger. Sha udji protéger, na relewe ka pvanu isa ratakewa. Pvanu si nde ratrendra ratakewa. Ritso udisa, ritso na pvupvetseya. Sha na relewe ukana haina yatakewa. Utsaho yende affronter adui, yo udjuwa hufa. Yo udjuwa hufa. Yapvo eni ulo mwarafe, na bakumba ndani hahe. Ba Azali, nge tayari, yarehitswa. Harumwa information rase, rilo nizo, rizikomeao. Azali isa haundjiliya wandru hahe. Hawambiya ka kapvatsi shawiri. Kapvatsi solution, e solution ngarwariyawo le bulldozer arende. Hauka pvala zila nde zipvimwa zaka upvimwa. E zipvimwa zaka upvimwa nde sacrifice yahe mwana hatru. Ikao, amfikiri ka wadjo ka mdjuhu wa Azali, yake mdjuhu wa Ambari. Enge hakana wana walolwa wazalwa. Ezipvimo ndo wandru ikao ngwao harumwa emabahewa yahe ze magendarme, yahe majeshi. Ezipvimo nde zaho wandru walo lapitali. Izo nde zipvimo Azali yakaudja zipvime wa Komori, yaonese uka ngudjo djuwa urwariya. Halafu, wandru walelebe, kari ngalindao kuru, baisa rambuwa kana eze voti ula mseto. Pvahe wanu wandru ikao, wao pvanu, ngwafikiriyo uka e solution mabundjiliyo. Ngwafikiriyo uka e solution conférence. Ngwafikiriyo uka e solution ndo uka wandru wende waonane na communauté internationale. Riwambiye ka e solution tsi nda iyo. Hauka ezadjiri leo, e solution tsi nda iyo. Pvala ezadjiri leo kapvatsi ntsi. Yapvo eka kapvatsi ntsi, wandru kwado linda décision za ntsi. E wandru walinda décision za ntsi, wandru walinde kurukuru wadje wambe hindri. Yapvo eka kurukuru isa hadja proclame, ramwandza reka kamdjandza, Azali nge raisi wahanyu. Azali nge raisi wahe Komori. Mana pvo amba inna lillahi lizapvira. Apvasa, katsi raisi akamoisha, nde raisi uka udji succéder. Parce que ngondo harumwa zehele, sha ukantsi, pvala hakantsi, sha pvala, ha terme ya sharia, pvala katsi raisi. Pvala ngapvo sirikali ya muda ilo pvala, kapvatsi raisi, sha ila namna uka yeye, katsu amina tu wandru wahahe, yahamba na mzingare, hama nde zapvira zila, yakaudonika wandru, yahidja, yafanya massacre, sha hazingara. Ila namna udji protéger yeye, hauka katsu amini wandru wala. Basi na muamini ukaya haina zadjiri leo, ila nde alama ya izo rilindao. Si karitsulinda ndrongo, karitsulinda ndrongo. Hauka inge rika ulinda ndrongo, wadjuka daza waishe message ya wazee watu ya piyao. Eka waka upara wandru kana mtsiwane na mtsife ba karitsi tayari ridzi. Ehe, sha Azali haelewa ka owandru wala, oliho ka etsi nda wapanga, wadja wambe ka ngaritsaho amani harimwa entsi, ngwandzao wadje warongoze, wainu kurukuru, wawambiye ke amani yahe ntsi nyi nde mlo nayo. Sha isa relewa ke amani yahe ntsi isa itiha. Yapvo isafara leo, karambao ya rwabi nafusi. Haina ulo na pvo henda nende. Haina ulo na pvo tembeya tembeye. Sha haina nkalizi ngaridjo zione siku wa leo. Haina sudja ngarishiyao. Ba wandru wendji wadjiproclameo pvanu ka wo ndo masudja. Wandru wendji wadjamba uka wo ndo wako udjuwe mbwana. Walo na ancienneté yahe mbwana inu. Wadjuwa ye Komori namna hayo. Wawaniya ye Komori. Wapara wandru wasihe. Wapara wandru warohe. Ngarilindao wandru wao. Hauka pvo rifalikiyo, eke kuru isa proclame, tsidjerisha mndru pvanu. Eke awaindjia, wado amba wo ndo masudja, kapvatsi sudja, sudja hafu. Wala wanu wadungo hamba kana mhara hafu yabaki msubuti, ritsidjerishiye wado rihadaya wana wa Komori. Na ribuliye ntsi yahatru riteresewa, ribaliwa ripvehwa 2030 hoho, odjoka ufa yafe, odjoka upvona yapvone, sha ritsishiye ni mndru wa siasa. Bahari mndru ziyara hodjasiha. Omndru, mndru ziyara hodjasiha, sheka mubula usihi, mtsidje pvanu mdo ritari mabwabwabwa. Mtsidje pvanu mdo ronesa uka nyi nde ma expert. Mtsidje pvanu mdo ronesa uka nyi nde mlo na communauté internationale. Mtsidje pvanu mdo ronesa ukana ngudjoka uroha, ngaridjoka umwaya fe, ngaridjoka ufanya coup d'État. Yapvo isa mrate, djehele ntsi yarate. Mana si ngaramba wandru warate pia. Ye opposition warate, ye peuple wa shikomori warate, ye daula wiyo irate. Yapvo yabaki, yo nde jungle, ye mhungu djo le mtiti. Ye mtiti utsushinda ngudjo tawa. Sha wandru watsidje pvanu, wandru wadjarenge e Farantsa, wala warenge Komori, wala warenge, c'est pas mon président, c'est pas mon gouvernement, c'est pas, bah, on en a marre de tout ça. On en a marre. On en a marre de tout ça. Eka karidjashinda raziyo mro unu, on en a marre. Karitsutsaha wandru tsena, wadje pvanu nambuliye. Mashababi wakozao, wadjohandza wadjitapale. Watsona wandru wa usaidia, watsona wandru wa umotiver, watsona wandru wa uencadrer. Wadokozo muoni hao. Sha watsidje mbaka mndru pvanu maudu, hadjambwa yeda kasibabu yaka utsongesa mndru yenda ulwa yafe. Haina wahufa wakati udja. Haina wahufa wakati udja. Ewo ndo pvia djoka ukaradhi yake haya one mbaba ya pulwa shewe ya dosekulwa. Ewo ndo pvia djoka ukaradhi ya one wanahe wa ulwa wafu. Epvanu ukana muoza dje. Karidjuha sontsi piya rilo hunu rarenga mvio rasa yapvo ramba namriuwe. Namriuwe Batsasi. Baba nuka itsina hatuka namuo. Eka leo ngami namuo. Dzadza hangu ulo masiwani. Ulinwe ni mbeshe mba hindru yale. Katsina hata mbapvanu adjoka enda hule mba hindru yale. Haka ngona ni katsudjua uroho. Yapvo ngukano muya rende. Yapvo ngarikano mu rende. Karantsi udo djarundwa djini ka titre mi révolutionnaire. Ma révolutionnaire mfanya révolution nga. Namrambiye wandru walo pvanu wadjinika u révolution, wafanya révolution kadonga. Entsi yahatru. Boko nde namna inu. Haina zahadja ngasungo bulwa zende. Haina zahadja ngasungo bulwa zende. Halafu wandru wanu wesa wadzoweya. Ndapvo wala mmadishaye, wawesa wadzoweya, wadjuwa ikaumu ya shikomori. Kaunu mndru tsodja wahibe mapesa hawo, hawarende nayi, hawasindiha, wadori mambele kotsi. Osuku wa leo Azali sa haremwa le kotsi lahe, owamshangiriya, ngwamshangiriya, oshangari mwambiya oni ukaya ngwaona didi. Ngwaona didi. Kwana kauzila ze djiba. Kwana ula ze djiba. Wadjo ula ze ndzanyongo. Sha izo ridjo hamba. Yentsi iyo. Eke Komori nge yenshi. Emaha mitsanu iyo. Eke Komori nge yenshi. Basi ngaridjo urambuwa uka pvanu kweli ngapvo Ngazidja, uka pvatsi Ngazidja. Hauka eza hundru wazee wala leo, mwamba ngamredjeo midjini hanyu mwene mwakentsi mdjipange. Basi ngaridjo wona ka kweli nyinyi nyamidji. Hauka si karidjamba wandru wenda hafe, karitsupara wandru wenda hafe, jamais de la vie. Sha sisi, ngaramba ukana hemi harumwa wandru waikaza ila, wenda harumwa libundjilo lila. Harumwa emaha mitsanu ikao mwendo wa faliki wa rentsi Azali Assoumani. Eke Komori ngedja fariki, eke Komori ngiyo yapvo, hauka si hanywa upvo, si uhanywa upvo sontsi piya. Basi apvo ngarilindao ridje riwone fasira hema na tableau yala. Eze kwezi kwezi za hema bwana wao wadjoka udja apvo wadwamba kwezi kwezi. Watsindjiwe midjini hatru. Hata haina mndru mo mdjini yadjo votewa, wandru mwambe kana uhanyu peti salama. Ba iyo nde namna wandru wakoha uwantsi. Iyo nde namna wandru wakomana nantsi. Yapvo wandru watsona mizinga. Yapvo wandru watsona zorenda. Wandru watsudjo shinda wahukumu. Naritsuwamaniya. Naritsuwamaniya. Rambe randzi estara leo. Odjoka enda hule mbaye nukudjo do dukani ende hule. Sha si karidji mndru wamba sirikali. Watsife mndru ruwa unu madzihoni hatru. Watsike ndjema za mwana ruwa unu midjini hatru. Karina udjo waziyo misirini hatru bapvo ngasi makafiri sontsi piya. Sha na wende, hata mwandru huze uke Beti Salama. Wandru pvale magari hawo wende Beti Salama. Warenge wandru washe hao midjini wende wakentsi dao nao Beti Salama. Wandru enshiho, iyo ndo wakati ridjo onesa ka kweli, nyi wandru wadzima. Sino apvo hata mila na ntsiyo, na rende rafue miharuma hatru, rifue ze dagila zahatru, rizitrie mapvalizini, bapvo ketsina maana. Ketsina maana. Iyo nde message natsoka handza, ndjeno neso utukufu muo wahatru, hauka pvala zila, si wa Komori, wana hanyu, radja Farantsa ratsuka ufikiri maesha ya unemesheha, ridje ribue entreprise, rike matajiri, rikahamba pvala hari ngarihulao sheo. Ripvala rikahamba ngaritoa mapesa rihule sheo. Ritso rudo hamba kana si ndo watukufu. Sha ika rika uhula uvungufu, ewo mndru ngena manendri. Mndru arenge mharuma kaze, mharuma uvungufu uwo. Mndru adjo enda parse mna motro, mndru adjo shinda ya zaye, yapvo he mndru uwo, ya usiso pvontsi. Ridjo dja riwone wandru ikao hata wo kwadjaridisa tamba itswi, wadwe renga we ikazi. Yapvo ngamtsaho rikedje, basi e safara leo. Mkahudja moneso wana hanyu. Ukaya nda na mila ketsina sheo. Hauka sheo sha nda na mila, ngamdjuwa wana wala. Ba ike ngwafanyao hazi. Sha hena mndru ngudjuo wana wadja waka humziani pvala. Ena mredjeo midjini hanyu mwende mwa hukumu randzi. Mwambe kana ngodjo djuwa urumwa ni Azali, sha wewe mo mdjini hatru. Mathalani, kawaka mndru mumde. Ngodjo djuwa ndo aremwa ni Azali, sha mde kudjaro mindru. Ba iyo nde malapve, iyo nde mila ya shikomori. Wahuzuliwa, wabaki kandani, bahi, odo wao. Inu djoni ha mdjini, ya sekulwa. Arwa ubole bole. Lidje riwonekele jeshi ngalidjo ndjo midjini le uwo wandru. Donc, wandru na watsuwana nao, hena mna wandru wadjoka ushinda uwane. Wandru wamane nao, hena mna wandru wadjoka ushinda wamane. Hapvo ritsuwa mizinga. Hauka karidja paro na mihono miruvu, ya wana na mizinga. Yapvo mzinga etso rahitswa, hauka mzinga mdzima, woshinda ura wandru djana itswa. Opvo nge marahaba mendji, eheli ma notable mwaonesa, Uka ngamwendao mabaki omidjini hanyu, sha ngarimbao emidji yahanyu iyo, nyi nde mazefu, nyi nde ma autorité, nyi nde wandru mdjuwao ye mila, sisi ngaridjaka hudja ritowe mapesa, rende rahule upvungufu, na dola huso. Sha rikamba rikanda ratowe mapesa, renge utukufu. Sha izo raona leo, emiharuma hatru, si Wangazidja hususwani. Bele pvao la pvao pvala, mwamba ma notable wao Wangazidja, hama nde message indji, sha mwamba eni yafanyo masiwani ngudjo djuwa hudja, isiso pvontsi. Pvo nge yapvo beramu yaho ungwana wa Shikomori, usiso pvontsi, embwana umharuma, hawe beramu yahe mila na ntsi, isiso pvontsi, pvo nge yapvo ngasi harumwa mswiba, si wandru wa miharuma, harumwa eshitrendwa shadjiri, ngasina harumwa mswiba, no mswiba hatru, ngaridjo uweze roho, o wakati ridjo uona, uka ze ndrongoo zindji zibadiliha, sha si ngarambao kotwamaya, kotwamaya, ohatru kotwamaya, hata mpaka ndapvo, wangalizi watukufu, narihale mashishiyo, ribuwe matso, arishiye, haukaya wala kurukuru, kwatsina ndzia za huishiya ele djila he raiya, kwatsina uharara yaheze ntsu ndraru ndzidu zapvire Komori, kwatsina harara hosoni mwe adhabu Mnyezi Mungu yaipveha ho masiwani, eze ntsu zinu, afwan, harumwa mvua, harumwa upepvo, riaminiyo ka Mnyezi Mungu yo upveha adhabu, hadjala uzo wandru, angalia, Mnyezi Mungu udjo upvesha wandru rehema, hadjala uzo wandru, opvo nge keze ndrongoo izo pia, kazitsweleya wa Komori, yena laele, yaliusana lariye, siso rambao, pvanu ngaridjo udjuwa ubaki mahalani hunu rudola mba pomme de terre. Ngaridjo udjuwa ubaki mahalani hunu rudola mba pomme de terre, aka hunu riliyo ngasi harumwa amani. Ngasi harumwa rehema. Weka mwade ngondo lapitali. Weka mwade ngwangaliwa. Weka utsaha mba hindru, wokudokana ndzaya. Baiki hata carte bleue yaho ketsina mba hindru. Wotso udjuwa huirumia. Yapvo iyo neema ndayipvi. Iyo neema kuu, sha ngedja tsongesa keriduwa ze shida, sha hiritowa masiwani. Hata mpaka ndapvo, ilo ndele tsozi lahangu bo wa Komori, na kaudja nilidumiye pvo tasi, hauka pvanu ngasi ho shibaruwani, sha karidjadjo djuwa, wakati hama ndayinu raona, e Komori yafedhehilwa, hauka zila mengoni mwe zipvimo. Zila mengoni mwe zipvimo zahe kuru, wadjoka udja wa valide. Hauka ya randzi, eshitrendwa shila shadjiri. Eka ngawadjadunga namna ya mécontentement, yahonesa uka pvanu ridharaulwa, entsi yahatru idharaulwa, yapvo mtsilile ndrongoo, eka tsi ndo tsoka wadje wahalalishe, mana izo ndezabaki wahalalishe, Azali, ze famiyi zahe, no wandru wamshangiriya, uka rikubali, uka ngamdjo udjuwa urwariya, he namna inu, mwendelee hata 2030 iho, raha 2030 iho idjadja, mdje mbadiliza sa tsena, mzirende namna ya 2035 iho, hata entsu ele djudja lidjovuziwa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Na utsaha samaha, eka tsishindiwa ni kalima, latsulingana nanyi, nambe ukaya, uwo ndo usiu, hizo naona, hizo naenshi, yapvo ngamdjo udunga emapicha, ikao nde yakaya harimwa eze ndzia za internet ya, na ushukuru wananyasi ikao waho masiwani, kwatsulala, kwatsusiuha, na mvua, na hidza ili, waonese sirlo pvondze, eze taabu, ne mapicha, ne zidjiriyo en temps réel, ho masiwani. Mnyezi Mungu ngudjo mbarikishani, ike ze niya zahanyu ngamzifanyao, ho handza, he Rabbil Alamina, hausahilisha, nele judi, hauka pvanu hata mtrangazadji, udjo ukana position baike yo itsatsaza. Sha pvanu kapvatsi mtrangazadji, ikayo tsi Mkomori, ike katsuandze Komori, ike katsutukiwa ne zidjiriyo, djapvo ko ngapvo watrangazadji, ikao ngwadjiviwa ne zidjiriyo, wandru pia wao pia, watsobaki yapvo, pvo nge Mngu narishishiye, haina mndru djoka ngena roho mbi ne Komori, Mngu arishishiye, haina mndru ikao ngedjekana mumwi ne Komori, Mngu arishishiye, haina adui ikao hanuniya hidza harimwa entsi yahatru, Mnyezi Mungu rishishiyeo, Mnyezi Mungu rishishiyeo, Mnyezi Mungu rishishiyeo. Hauka wewe nde mwinyi ushishiya wandru ikao madhwalimu, wandru ikao wapeu, utsiwahondrese o wakati wadjoka ushinda wadje watowe ze décision, sha wadjailiye ho wontsi pia, holiho nde maradhi ikao udjuwa unika wandru, holiho nde ze nafsi ikao udjuwa utowa wandru, haina mndru djoka wanzimia, yadje yarenge décision ya ufidisha, ya ufisidisha ele twaifa la Komori, utsimhondrese hata zilera, ikao ngudjoka hudja yarumiye hanywa hahe, yarumiye iswauti yahe, yatekeleze ndrongoo ikao ngazidjoka andjali mwa Komori, he handza he Rabbil Alamina, urishishe madhwalimu wanu, urishishe madhwalimu wanu, uwarenge hambwa nde zitso za hule, uwatiye harimwa ze tiyo, ne ze tiyo ikao, zo ukaya harumwa mndru dhwalimu, mndru mwi ufidisidisho arudhi, sha hakikan, ngarombao Mnyezi Mungu, rishishiye wanu wandru ikao, wadjoka hudja, eka ze décision zao, kazitsi mwafaka rishishiyewo, inshallah. Hata mpaka ndapvo, ngaridjo mwambiani, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Dua makubuli, narambe amina sontsi pia. Narambe amina sontsi pia. Narambe amina. Watsihundre sezele raizo, ze djamaa pia salam. Marahaba.